ကိုညီညီတောင်ကြီး live channel ရဲ့ချစ်မိတ်ဆွေများအားလုံးမင်္ဂလာပါ So finally Brandon ဆိုတော့ Brandon ကိုနောက်ဆုံးကျွန်တော်ခြံထားတာကျွန်တော်မှာရွေချက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဗမာပြည်မှာအခု COVID-19 နဲ့ပတ်သက်ပြီးလူတွေအရင်ဒုက္ခရောက်နေเนาะပြီးတော့လူတွေအောက်ဆီဂျင်မရှိတဲ့ဘဝဗမာပြည်ကဘယ်လောက်ထိဆိုလဲဆိုတော့ဟိုအမေရိကမှာအောက်ဆီဂျင်ပြဿနာမရှိဘူးလူတယောက်3-4ထောင်တည်တယ်ဆိုတော့သူတို့တည်တယ်ဆိုတော့ ICU ထဲမှာတည်တာနော်ကိုယ့်ကိုအိမ်မှာကုပြီးတည်တာမဟုတ် ICU ထဲမှာ ventilator အသက်ရှူဆက်ဒီလိုဆက်နဲ့ဖိပေးတာကိုမလောက်လို့တည်တာဗမာပြည်ကအဲ့အဆင့်ကိုမရအောင်အဲ့အဆင့်ရဲ့ရှေ့အောက်ဆီဂျင်မရတာနဲ့ကိုတည်နေတာဆိုတော့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာကျွန်တော်တို့အဝေးရောက်နေတဲ့တက်တောင့်တက်တာရှိနေတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာအများကြီးခံစားရတယ်ကလေးတွေကိုလည်းဒီနေ့သူတို့ကပျော်ဖို့လဲလာတာပေါ့နော်သူတို့ကြောင်းပြီးတယ်ဆိုတော့ပျော်ဖို့လာအဲ့အတွက်လေကျွန်တော်ခံစားချက်ကိုလည်းသူတို့ရဲ့ခံစားချက်ကိုလည်းမထိပါခြင်းလို့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးမှသူ့ကိုမေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါပြောပြမယ် Yeah, so I mean it's kind of going to a bit more serious stuff, but basically he's saying that in the US when COVID really hit like last year, right, and we were having like a ton, like over 3,000 deaths a day basically, right, and especially in places like New York and like California, it's like people were dying but they were in ICU rooms, right, they had ventilators, right. Healthcare had tried to do what it could to help these people, right? But in Burma, now that COVID's hitting again, we don't even get to that level. Like there's not that kind of help. There's not that kind of medical attention available. So even if a person may survive with an ICU or with ventilators, we don't even get to like see that because we just don't have that, right? So what's happening now is people are dying, but they're dying in their own homes and without oxygen and just without, you know, any proper medical care. So he was saying that even though we're far away, this isn't really the question yet, but even though we're far away and, you know, we're okay here, it obviously is very emotional for us to like see that happening because, you know, those are our own people and it hurts to see that happening when, you know, people in the US like kind of get to enjoy some of these greater medical resources. Obviously, you know, the experiences are similar because COVID is COVID, but there's that disparity in terms of, you know, resources. အခုဒီလိုမေခွန်းကို seriously မေးခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဒါတော့သူ့စိတ်ထဲမှာပေါ့ပေါ့ပါပါပဲဖြေပေးပါလို့ Yeah, so even though this might be a more like serious question, like feel free to just answer it however you want. You know, no pressure to say anything. အခုမေးချင်တဲ့မေခွန်းကဒီ COVID-19 ဆိုတာကလူတွေဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့မှရောက်လာတဲ့ဥစ္စာယောဂါမျိုးမဟုတ်ဘူးเนาะလူတွေလုံးဝမမျှော်လင့်ထားပဲနဲ့လူတွေကိုခါကနေဖြတ်ရိုက်လိုက်တယ်လို့မျိုးအကုန်လုံးကစီးပွားရေးလူမှုရေးနိုင်ငံရေးနောက်ဆုံးပေါင်းသစ်ဆက်ဆံရေးနေတော့မှတယောက်နဲ့တယောက်6ပေခွာပါတို့အဲ့လို social distancing တို့အဲ့လိုမျိုးမနေလို့မရအောင်လူချင်းကိုခွဲလိုက်တဲ့ယောဂထူးထူးဆန်းတစ်ခုပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒီ COVID ယောဂါကိုငါတို့မမျှော်လင့်ပဲရောက်လာတယ်လို့သူအချိန်တိုင်းပြန်သွားလို့ရအောင်ဘယ်လိုလုပ်လို့ရမလဲလို့ Yeah, so he's saying that COVID was a disease that none of us ever expected would happen, right? Especially to this scale, right? To this level of a global pandemic. And it's gone to the point where like we have had to change the way that our global economy works, our politics works, our daily lives work. And so obviously we want COVID to go away in the same speed that it arrived, right? And so he's asking like,မမျှော်လင့်ပဲရောက်လာတဲ့ COVID ကိုအချိန်တိုင်းပြန်သွားအောင်ငါတို့လူတွေဘယ်လိုစီးကားနဲ့လုပ်နိုင်မလဲ Yeah, so how can we kind of move past this unexpected pandemic, you know, almost at the speed of which it arrived, kind of? Like, how can we kind of move past it as, I guess, a global kind of community? Thank you. So I guess you can say in terms of like, you know, what should we be doing? Like, what should we be looking out for? What kind of precautions and safety measures should we be taking? Honestly, that's a pretty hard question because I feel like even the CDC is still confused about what to do. Am I right? Yeah. I mean, first they're saying like, oh, we should 6 feet
social distance, and then they want to bring the kids back to school and 3 feet social distance. I Right. mean, like, it's really hard to answer that question. I mean, I think the best thing that everyone can do is try to get their vaccines. I mean, like, in America, we're able to get the vaccines, but not everyone wants it, and it's really sad because other countries they don't have access Yeah, to such exactly. a great vaccine. Yeah. Yeah, so သူပြောတာဒီမေကွန်ကဖြေဖို့အဖြေရမလွယ်ဘူးတဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီအမေရိကမှာအဆင့်အမြင့်ဆုံး CDC ရအောင်မဖြေနိုင်လို့တဲ့အခုဆက်စားကျွန်တော်သူတို့ပြောတာလုံးဝအဲ့လိုမျိုး6ပေကွာပြီးတော့မှနေရမယ်နောက်ကြတော့ပိုကောင်းလာပြီးကလေးတွေကိုចောင်းပြန်ပို့လို့ရပြီဆိုအဲ့လိုမျိုးဟိုပြောလိုက်ဒီပြောလိုက်ဆိုရှုပ်သူတို့အားလုံးမှာရှုပ်နေတယ်ဆိုတော့သူအတွက်ဖြေဖို့ကလွယ်တာတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့ तू ကပြောနိုင်တယ်လို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်ဟိုကိုလုံးနိုင်တယ်လို့ကိုလုံးတင်တယ်ဆိုတော့ကိုအိမ်မှာကိုနေပြီးမှ6ပေကွာတော့မဆက်နေပြီးမှရလို့ရှင်ဆေးသွားထိုး vaccine သွားထိုးအခုအမေရိကမှာဘာပြဿနာဘာ1တဲ့ဟာဖြစ်နေလဲဆိုတော့အမေရိကမှာဆေးထိုးချင်တယ်ဆိုအခုဆေးထိုးလို့ရတယ်အစိုးရတော်မှာလိုက်ပြီးတော့မှအတင်းလိုက်ထိုးခိုင်းနေတယ်ဘာဖြစ်လို့လူတွေကအခုမထိုးချင်တာတော့အဲ့လိုမျိုးလုံးဝမလက်ခံတဲ့လူတွေရှိရလေဆိုတော့ तू ကအဲ့ဒါ1နဲ့တယ်ဘာဖြစ်လို့တခြားနိုင်ငံဆိုကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်လို့ဆိုလို့ရှင်စိတ်ထိုးချင်တာမဲ့စိတ်မရှိဘူးဒီမှာကျတော့စိတ်ထိုးချင်တယ်ဟိုထိုးတဲ့လူတွေထိုးပြီးွားရင်မထိုးချင်တဲ့လူတွေဆက်ရှည်ဆိုတော့ तू 1နဲ့ Yeah Thank you for the answer. So ဘာဘာထမေးမယ်လို့နော် Yeah another question ဆိုတော့ကျမ်းမာရေးကလူတစ်ယောက်အတွက်လူတစ်စုအတွက်မိသားစုတစ်စုအတွက်တိုင်းပြည်တစ်ပြည်အတွက်ဘယ်လောက်ထိအရေးကြီးလဲလို့ ကျမကြီးอ่ะ လူတစ်ယောက်ချင်းမိသားစုတိုင်းပြည် အဲ့ဆိုဒါနောက်ဆုံးမေးခွန်းလားဒါမှမဟုတ်အဖွဲလိုက်မေးအောင်ပါလား အဲ့ဒါပြီးရင်ဘာသူတို့ပြောချင်တာရှိရင်မဟုတ်ဘူးဘာလို့ Yeah. So before I kind of ask this more like last question, I just want to say thank you to you guys for kind of being here. And it's late. I know it went longer than you probably expected, but thank you for giving really thoughtful answers. I mean, it's been really great for me to learn from you guys. And I mean, my dad and my mom are going to be watching this video for years because it's going to really resonate, you know, with them and other people in Burma too. So yeah, thank you for that. Yeah, so ကျွန်တော်တကယ်ချင်းတကယ်ကျေးဇူးတင်လိုက်တာပေါ့ဘာလို့ဆိုဒီလိုမျိုးစကားပြောရဲဆိုသူတို့ကပြောဖို့ကောင်းလာအစားရပါစားမယ်ဆိုပြီးကျွန်တော်အိမ်ကိုလာအခုဒီလိုမျိုးပြောရတော့ဟိုဗာလဲခတ်မှာပေါ့ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးမေးခွန်းတွေကသူတို့အရင်တည်တဲ့မေးခွန်းတွေမဟုတ်ဘဲနဲ့ဖြေပြီးတော့ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပဲပြောတာပေါ့ so the question is like this is more on an abstract level but like how important do you think like health and being healthy is to an individual and like to a family and to like a community Mala. Very important. Well, even in dentistry, like I learned that if your gums get super infected, like you get gum disease, it can spread throughout your whole body and you can literally die. So like staying healthy is super important, staying fit, eating well, and just making sure you go get your like routines done, your yearly exam. Yeah. For dentistry and just like your overall healthcare, it's important. To like maintain it, right? Yeah. Yeah, သူကဘာပြောလဲဆိုတော့ဒါအရေးကြီးတာပေါ့တဲ့ဒီလိုမျိုး health ကဒီမိသားစုအတွက်ကိုယ့်အကိုအတွက်သူဘာပြောလဲဆိုတော့ तू အဲ့လိုမျိုးတွားစေးကန်ဟိုတွားဆရာဝန်နေနာဘာတင်ယူရလဲဆိုတော့ကိုယ့်တွားကိုကိုတေချာ take care မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှင်တွားတွေကဟို gum တွေကလုံးဝဟိုပါလဲဟိုဆိုးဝါးနိုင်တယ်အဲ့ဒါကိုပြီးယောဂလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးလူကတည်တဲ့ထီအောင်ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုသူဘာပြောလဲဆိုကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကအရေးကြီးတယ်ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟို healthy ဖြစ်အောင်အဲ့ဘယ်လိုပြောကျန်းမာအောင်နေရတာအရေးကြီးရဲ့တဲ့ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဆက်နေတဲ့နဲ့တဲ့ဆိုကျွန်တော်အဖေနဲ့မေရောအမြင်ဒါအမေရိကမှာအမေရိကကလေးဆိုတော့အမေရိကတင်ရတဲ့ကလေးဆိုတော့ကျွန်တော်အဖေမေအမြင်ပြောနေတယ်လို့မျိုးပဲဆရာဝန်ဆိုတာကြောက်ရတယ်လို့မဟုတ်ဘူးအဲ့ဆရာဝန်နေကအကူအညီပေးချင်တာဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ health ကိုအမြဲတမ်းစဉ်းစားတင်တယ်ဆရာဝန်တွေတွားတွေးဟိုလိုလို့ရှင်ဆေးကံအောင်တွားအဲ့လိုမျိုးဟာတွေကလုံးဝကိုယ့်အတွက်ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုအတွက်ဟိုကျမ်းမအောင်နေနိုင်မှာပေါ့ပျော်ရွှင်အောင်လည်းနေနိုင်မှာပေါ့ so I was saying like
sometimes like it's hard to convince your parents to go to the doctor because they think like nothing's wrong, right? And it's especially the case for like people like in their generation because I mean for whatever reason it's like they don't like trust the doctors or like they can't communicate well with them. And so I was just saying like it's important to like go and to like take care of your health and like to get checkups like you said. Yeah. Thank you so much. Of course. So အခုနောက်ဆုံးပါနော်နောက်ဆုံး round အနေနဲ့သူတို့ထဲကနေတယောက်ယောက်ကများအခုဗမာပြည်ကကြည်နေတဲ့လူတွေအနည်းဆုံးဟိုလူ200ကနေပြီးတော့4000လောက်ရှိတယ်အဲ့တော့သူကဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ပဲဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့ဘာဗမာပြည်ကအခုဟိုကျမ်းမာရေးထိခိုက်နေတယ်အာနာသိမ်းခံထားရတယ်လူငယ်တွေအကုန်လုံးကထွက်ပြေးနေရတယ်အဲ့ဒီအပေါ်မှာသူတို့ယင်နေရလာတဲ့စကားများရှိရင်ပြောမရှိလဲရတယ်လို့ Yeah, so I mean this isn't reallyနောက်ဆုံးပဲပေါ့နော် this is kind of like the final thing. It's not really a question, but right now there's like I think about like 230 people watching live, but over time like people will pop in and out, and eventually like this video will have like thousands and people that just at least watch it a little bit, and a lot of these people are gonna be from Burma, obviously. And so he wanted to ask if any of you guys had anything you wanted to say to people in Burma, especially considering the worsening COVID situation, what's happened with the coup and the hardships that people are facing. Like, do you guys have any, words of encouragement or words of support that you want to share? Like, it doesn't have to be very like long or anything, but just opening up this floor for you guys. Anyone? For education, I would say like do your best to try to keep up and do like the YouTube videos. Just like learn anything, literally anything you want. I mean, you have time, you don't have anything else to do, you should just go on YouTube or something. And as for healthcare, like I know it's a scary time, but like if you can access help and you feel sick, you should go for help. သူဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီစာတင်တဲ့အပိုင်းကကြတော့ရလို့ရှင်သူကဟိုလူငယ်တွေကိုပြောတာပေါ့အိမ်မှာရှိနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့အချိန်အတုံးယူဗာလဲအတုံးကြအောင် online မှာကိုယ့်ဟာကိုစာတင်စာသွားဒါပဲအဲ့ဒါအရေးကြီးတယ်သူအခုအချိန်ရှိနေတာပြီးမှ healthcare ပိုင်းပြောရမယ်ဆိုသူအခုကဗမာပြည်မှာအဲ့လိုမျိုးဆေးရုံတွေပါတွေကလူတွေကိုလက်ခံတာနဲ့လေပြီးမှဆေးရုံတွေတွားဖို့ဆိုတာလည်းနဲ့ဒါမှမရလို့ရှိရင်တဲ့ဒီလိုမျိုး health ဟာတွေကိုတွားပြီးတော့မှဟိုအကူအညီတောင်းပါတဲ့ဒီအချိန်အကူအညီတောင်းဖို့လိုတဲ့အချိန်နဲ့ဆိုအချင်းချင်းအကူအညီတောင်းချင်းချင်းအကူအညီပေးပေါ့ Thank you so much. Anyone want to add some comment? Yeah, anybody else? Okay. Oh yeah, we could just go ahead. I'll just keep it short, but like Andy said earlier, there's that light at the end of the tunnel, and I know it's a really difficult time right now, but at the end of the day, there will be that light at the end of the tunnel, and I just wish everyone the best. Yeah. သူကဒီကောင်းတဲ့စကားလေးပြောတာပေါ့။ဗမာပြည်မှာအခုရင်ဆိုင်နေတဲ့အခက်အခဲတွေကလည်းနောက်လာမယ့်အချိန်ကြာလို့ရှင်ပိုကောင်းလာမှာပါတဲ့။ဒီမှာဒီနိုင်ငံကျွန်တော်တို့ဖြစ်သွားခြင်းတဲ့လမ်းကိုဆက်လျှောက်လို့ရမှာပါတဲ့။ဆိုတော့အဲ့အထိဆက်ပြီးတော့မှစူးစမ်းပြီးတော့မှဆက်ရှောက်နေပါတဲ့။ Thank you so much. Yeah, I was gonna give like kind of the same words of encouragement and like add on something that was relative to what Andy said, and like I know it must be like really difficult and really hard right now, and I can't even imagine what you guys are going through, and it must be really hard to try to have a positive mindset when all these things are happening around, but I feel like especially if you are a parent or like an older sibling like Andy, and you can be a source of inspiration for your younger ones or anyone, I think it's even more important that you show that there's hope, to show that like there is light at the end of the tunnel, and to like inspire those around you that like there's hope, and we like although there's all these bad things going on around us, like we're here together with the people that you love, and that there's more to life and there's purpose, and like you're with the people that you love, and just try your best to be strong. Yeah. That's a great message. သူပြောတာသူအဝေးကနေကြည့်နေတော့ဒီဘလောက်ခက်ခဲမှဆိုသူစိတ်ထဲမှာဘ
ဘာလဲစဉ်မှန်းလို့တော့မရဘူးလေဘာလို့ဆိုတော့အားကြီးစိုးနေတော့လေပြီးမှရင်ဆိုင်နေရတော့သူကဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီအချိန်မှာဘာအရေးကြီးဆုံးလဲဆိုတော့ကိုဘေးနားမှာရှိတယ်ကိုချစ်တဲ့တငယ်ချင်းတွေမိသားစုတွေမိဘတွေညီလေးမောင်လေးအမဟိုအကူအဲ့လိုမျိုးဟိုမိသားစုထဲမှာပြီးမှတငယ်ချင်းတွေထဲမှာအချင်းချင်းကိုအားပေးကြပါတဲ့ဆိုအသက်ကြီးတဲ့ဟိုအကိုတို့ဟိုဒါမှမိဘတွေကကလေးတွေကိုညီလေးတွေမောင်လေးဟိုဒီအကုန်လုံးကိုအားပေးကြပါတဲ့ inspiration ဆက်ပေးပါတဲ့ဒီအချိန်မှာအခက်အခဲဖြစ်နေပေမဲ့ကိုယ့်အကိုပဲရင်ဆိုင်နေရတာမဟုတ်သူများတွေလည်းရှိတယ်သူများတွေနဲ့ကိုချစ်တဲ့လူတွေနဲ့တူရင်ဆိုင်နေရတာဆိုတော့အခုဒီအချိန်မှာအဲ့လိုပေါ့အကောင်းမြင်တဲ့အပိုင်းကအခက်ခဲမြင်ဖို့ခက်ပေမဲ့နောက်ကျရင် hope ဆက်ရှိမှာ hope ဆိုမျှော်လင့်ချက်ဆက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒါသူယုံကြည်ပါတယ် Thank you so much အဲ့ဒါဆိုဘာလို့ဒီအစီအစဉ်ကိုနားလိုက်အောင်လို့နော် Yeah, I mean, is everyone else good? Like, Timothy, I think he wanted to say. Yeah, feel free. I guess the thing for me would be on COVID, you know, even though unfortunately it's looking more like this isn't going to go away anytime soon, that, you know, as humanity, we beat polio, we beat smallpox, you know, there's going to be a time. So social distance, as annoying as it is, and I know you guys don't have the American vaccines, but the World Health Organization, I believe, has approved both Chinese vaccines. So if you can get those, probably a good idea. And then on the other front, I mean, democracy is worth fighting for. And I'm going to trust you, Swan, to censor anything I'm about to say that might get you in trouble in Burma. But, you know, it's already too late. But, you know, that as messed up as ours is right now, it's still worth it. You know, there's a quote by Winston Churchill that says, "Democracy is the worst form of government, except for everyone that has ever been tried." So, you know, but yeah, you know, it's worth it no matter how long the road to get there looks like. So, Yeah, thanks Tim. သူပြောတာ COVID အကြောင်းအရင်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဒီသားတို့ရဲ့တမိုင်းထဲမှာဒီလူတွေကအရင်တော့ကတည်းကအဲ့လိုယောဂါတွေကိုရင်ဆိုင်ခဲ့ရတယ်တဲ့ polio လို့ smallpox လို့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုလည်းဟိုဘာလဲကြော်သွားတယ်ပေါ့ကြော်ဖြတ်သွားတယ်အခု COVID ကိုလည်းကြော်ဖြတ်မှာပါတဲ့ဆိုအခုကအခက်အခဲဖြစ်ပေမဲ့ social distancing ကိုလုံနိုင်တဲ့ဟာကိုဆက်လုပ်ပြီးတော့မှသူပြောရWHO ဆိုဗမာပြည်ကလူအခုချိန်ဆို WHO တွေပို့တိလာတယ်ပေါ့ဆိုအဖွဲ့အစည်းရလဲတဲ့ဟိုတရုတ်ပြည်ကထွက်တဲ့ဆေးတွေကိုလည်းသူတို့ approve လုပ်လိုက်ပြီဆိုတော့သူတို့က approve လုပ်တယ်ဆိုတော့တကယ်ကောင်းတယ်လို့ပြောတာပေါ့ဆိုတော့ထိုးလို့ရလို့ရှင်ထိုးတဲ့အဲ့လိုမျိုးကိုလှုပ်တဲ့ဟာကိုဆက်လုပ်ပေါ့အခုဒီမေးခွန်းကိုဗမာပြည်မှာမေးနေတာလေတရုတ်ဆေးရလို့ထိုးရမှာမထိုးရဘူးလားဆိုတော့အခုဒီအမေရိကန်လူငယ်လေးတွေထဲကတယောက်ကဒီဆေးကြောင်းနားတယ်လို့ကတရုတ်ဆေးရရင်လည်းကျွန်တော်နိုင်ငံရေးတွေပါတယ်မတွက်နိုင်ဘူးကိုကျမ်းမာရေးအတွက်ထိုးလို့သူကပြောတာ Right so like he's saying that that's kind of a question a lot of people have, like if they should take the Chinese vaccine because there's kind of a superiority thing with the American vaccines. But, you know, we're seeing like global, reputable, like organizations approve it. So, I mean, we can talk about if, you know, the WHO is, you know, as reliable as people might think. But in general, like vaccines are vaccines, right? And we should be encouraged to take them. And to the to Bible is Mabia Logina democracy tane the Lepion resolution. Didomo a kakene sana bia bidoma democracy lochine say jajine sega and meso pietine said ထိုက်တန်တယ်ပေါ့ Titan what Didomo lodes or now so yame democracy is worth fighting for, right? That's essentially the idea. တိုက်ယူပြီးရတဲ့ sorry တိုက်ယူပြီးရတဲ့ democracy ကထိုက်တန်တယ်တဲ့ဒီကောင်လေးပြောတာပါ Timothy ဆိုတဲ့ကောင်လေးပြောတာတိုက်ခိုက်ပြီးယူလို့ရတဲ့ democracy ကအင်မတန်တန်ဖိုးရှိပြီးထိုက်တန်တယ်တဲ့ ပြောမှာ तू ကဘာပြောရလဲဆိုအရင်တော့ British ဟိုတမနာလိုမျိုးပေါ့လူတွေသိမလားတော့မသိဘူး Winston Churchill ဘာပြောခဲ့လဲဆိုတော့ Winston Churchill တည်တယ် Yeah သူဘာပြောခဲ့လဲဆိုတော့ democracy ရတဲ့အမှန်တကယ်ဆိုလို့ရှိရင်အစိုးရစနစ်ကအကောင်းဆုံးမဟုတ်ဘူးတဲ့
ဒါပေမဲ့အရင်တော့လူတွေဟိုဗာလဲလောက်ခဲ့တဲ့ထောင်ခဲ့တဲ့အဆွေအစနစ်တွေကထပ်တော့ပိုကောင်းတယ်တဲ့ဆိုတော့အကောင်းဆုံးတော့မဟုတ်သေးဘူးဒါပေမဲ့ လက်ရှိအကောင်းဆုံး လက်ရှိအကောင်းဆုံး ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့အခုသူ့ရဲ့စကားကိုချုပ်ပြီးပြောရမယ်ဆိုရင် COVID ကဆွမ်းပြောပြီးပါပြီကျွန်တော်နိုင်ငံရေးနဲ့ပတ်သက်ကျွန်တော်ပြောမယ်နော်ဆိုတော့သူပြောချင်တာဟိုကဘာပေါ်မှာအုပ်ချုပ်ရေးတွေကအများမျိုးရှိခဲ့တယ်အဲ့တော့အတုံးမကျတဲ့အဆင့်တွေရှိလို့ရှိရင်လူတွေကဖြုတ်ပလိုက်တယ်ပိုပြီးကောင်းတာထွင်ရင်းနဲ့နောက်ဆုံးမှာထွင်လို့ပဲဖြစ်ဖြစ်တကယ်တွေးရှိလာလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်ဆုံးဒီမိုကရေစီဆိုတာရောက်လာတယ်ဒီမိုကရေစီကသူ့ထက်ကောင်းတာလေနောက်တစ်ချိန်မှာမပေါ်လာနိုင်ဘူးမပြောနိုင်ဘူးဒါပေမဲ့လက်ရှိမှာအကောင်းဆုံးအဲ့ဒီအကောင်းဆုံးထဲဒီမိုကရေစီထဲမှာမှတိုက်ခိုက်ပြီးရတဲ့ဒီမိုကရေစီကအထိုက်တန်ဆုံးတဲ့ Thank you for the encouragement so translate what you said but like you would say it in a book you know like very poetic yeah အဲ့ဒါဆိုဘာလို့တိတ်ကြနေပြီရက်လိုက်တော့မလားအဲ့သူဘယ်သူဖြည့်အောင်မလဲလို့ are we all good I think we said most of what we want to say so yeah I think I said it earlier but thank you guys I know I've been mostly translating and stuff so I haven't been able to thank you guys but yeah it really means a lot and to me and my family obviously so ဒီတဲ့အင်္ဂလိပ်လိုရေးတာ comment 3ခုတို့ဖတ်ပြလိုက် oh yeah no so we have some live comments coming in and some of them are in English and you know it's Burmese people really trying to အဲ့ဒါတို့ပြောပြအဲ့ comment ဖတ်ပြအဲ့နာမည်လေးကို directly to you နာမည်လေးကိုဖတ်ပြလိုက်အဲ့တို့ so we have someone named Noe U Santo so Ako Noe U Santo that's his name he said we really like you because you know you guys you know grew up in America you guys are very like fortunate and you know please you know do as much for Burma as you can so ဗမာပြည်ကဒီမှာမွေးတဲ့ကျောင်းသားတွေသူတို့ကြိုက်ဟိုဗာလဲချစ်ကြပါရဲ့တဲ့ yeah so ကန်လည်းကောင်းတယ်ပြီးတော့မှဟိုဗမာပြည်ကလူတွေလည်းအခုညီပေးပါအောင် နောက်ခုကျန်တယ်အင်္ဂလိပ်လိုရေးတာအဲ့ဒါဖတ်ပြလိုက် Alright there's some other comments I don't see any questions so far but no they don't have the question about me which is a different thing yeah he'll answer it later yeah. I mean people are saying like you guys are amazing like very inspirational congratulations there's this guy who put this grandpa emoji he's clapping right very versed with Facebook and someone else said you know great reunion like they said lucky guys forever thanks in advance for sharing your experiences knowledge and for this inspiring conversation and thanking my dad for the questions and me for translating and they put some you know celebration emojis some 100 emojis you know how it is you know keep it real so yeah and I think people were just saying like it's nice to see friends and just everyone is really talented and inspirational and just a lot of thank you and congratulations so yeah so အဲ့ဆိုအခုဘာပြောတာပါနော်သူခုနောက်ဆုံးနေတယ်လို့သူတို့အားလုံးတယောက်ချင်းစီမှာရတဲ့ဘွဲတွေအားလုံးကတန်ဖိုးရှိတယ်လို့ဘာလို့တန်ဖိုးရှိလဲဆိုတော့မိဘနေရာကြည်လို့ဆိုရင်ဘာသူတို့တယောက်ချင်းစီမိဘတွေနေရာနေပျော်တယ်လို့အခု9ယောက်လာနော်အဲသူတို့9ယောက်လာတော့ဘာ9ဆပျော်တယ်လို့ he said you know the degrees that we received and the things that we've been able to do in the last 4 years like he's been really happy to see us get to this point he's very proud of us you know as he said like as if you guys were his own you know children and he said because there's 7 of you guys here today he's 7 times as proud thank you as a ဘာလို့ရလိုက်တော့မယ် yeah and that's it thank you guys genuinely for doing this yeah that's it yeah Bye. Take care.